bapak-bapak, ibu-ibu yang membawa anak kecil agar lebih ke pinggir lagi. Mundur sedikit Pak, mundur lagi Pak. Mundur lagi Pak. Tolong mundur. Mundur sedikit, mundur lagi. Mundur lagi. Mohon maaf, dengan maaf, mundur sedikit.
bapak ibu yang membawa anak kecil tolong untuk lebih ke pinggir lagi. Kepada bapak ibu yang membawa anak kecil agar lebih ke pinggir lagi. Perhatian kepada bapak ibu yang membawa anak kecil agar lebih ke pinggir lagi. Kami ulang lagi kepada bapak ibu yang membawa anak kecil agar lebih ke pinggir lagi. Terima kasih.